Hooray! Special invitation. Pastor Leo Enoman Osayawambo is celebrating 60 Diamond Jubilee birthday party and blessing of marriage. Wow! This one is great. This one is a big celebration. This one is going to happen in the city called Dedications under Essen in Germany. This celebration is on the 14th of September 2024. Time 2 p.m. till 10 p.m. in the night. You are all invited. Happy birthday to my lovely brother, my brother from another mother, Pastor Leo Enoma Osayamabo. You are a friend and you are a brother. Happy celebration, my dear brother. I will be live in Germany on the 14th of September. This my big brother wey dey celebrate 60 years birthday for Germany. Na member of Music and Me Entertainment and Talk Show. The city wey e dey, na im dem dey call Gelsenkirchen. Na im e dey stay. I go dey Germany live for Gelsenkirchen, for Essen. People wey dey Essen, una know where I dey talk so. This place wey dem dey call Gelsenkirchen. Me, Prince Charles Osadolo, my humble self, go dey there live gidigba for this 60-year birthday, Diamond Jubilee. And again, my brother and his wife come add blessing of marriage join am. Me dey come there. Many people go dey come there on that day. Members of Music and Me, M&N Diaspora Forum, they go dey there. Board of Trustee members, many go dey there. Even the chairman gidigba go fly from US. He go dey there on that very day. Me, una pikin, una son, wey una send message, wey e really dey do am for Benin, for Edo State, Nigeria. I go comot for Nigeria, enter Germany. On that very day, I dey there with una. The date na on the 14th of September. That we want to do this jolly jolly. The address and telephone number, una go see everything for screen. Abeg, make una join me on that very day. Prince Charles Osadolo, the musician wey una love, the man wey una like, that man wey him name dey everywhere, that man wey dem dey talk him name for everywhere. Prince Charles Osadolo, e dey come Germany o. Abeg, I know say 2010, I go Germany. I was in Berlin that very year. But this time now, Essen area now, now they come now. Abeg, make una join me that very day. I even dey invite so many of my fans, Music and Me lovers, the fans of Music and Me, make una join me for there that very day. Because na our brother dey celebrate so. Na 60 years na he dey celebrate so. Diamond Jubilee. Na wetin man suppose to dey happy put na e be. So my fans, abeg, make una meet me for Germany. I go dey there live for una on that very day. I beg all of una, make una come join us. Even our brother wey dey celebrate, Pastor Leo Enoma Osayomabo, he say me I beg una, friends, family, the area wey una from dey come, e no even matter. Even though na Belgium una dey, the countries wey not too much far from Germany, the whole land, abeg, make una come join us on that day. Me go dey there gidigba. Commissioner of Edo Music, una go hear my voice there that day. Me dey there, I dey wait for una. Thank you very much. We are waiting for you guys. The Lord bless us.